Доруобай оҕо норуот кэскилэ. Ханнык баҕарар төрөппүт оҕото кэмигэр сөптөөхтүк, доруобайдык улаатарыгар, сайдарыгар кыһаллар. Оҕо неврологията бу улаатан эрэр оҕо этин-сиинин, өйүн-санаатын сайдыытын, ирдэбиллэрин кэтиир медицина сүрүн хайысхата буолар. Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр ол туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх балыыһатын Хатастааҕы оҕо неврологияҕа салаатын бырааһа Елизавета Иннокентьевна Сивцева. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Ханнык симптомнартан төрөппүт болҕомтотун туһаайыахтааҕый оҕоҕо? Бу неврология хайысхатыгар. Неврология хайысхатыгар сааһыттан тутулуктаах. Холобура буоллаҕына, биир сааһыгар дылы кыра оҕону ылан көрдөхпүтүнэ дии. Холобур, невролог бырааска төрөппүттэр оҕолорун наһаа ытыыр диэн аҕалаллар һэп. Но неврологическое нарушение именно оҕо били острый симптомнарга арахсар уонна там бытааннык хайдар там ыарыылар буолуохтарын сөптөөх, но острый симптомнарга именно оҕо ытаабат буолан хаалар. Ытаабат буолан хаалар, наар утуйа сытар буолар, киһи маннык туруораһа ытаактаҕына, уһугуннара сатаатаҕына олох утуйан бара турар, утуйан бара турар. Онтон ытыыр оҕо ол аата нервный системата үчүгэйдик үлэлиир диэн. Ол аата ытыырынан кини маннык эппиэтинэй реакциятын көрдөрөр буоллаҕа дии, холобур, на какое-то раздражение. Ол иһин наоборот ийэ оҕото утуйдутуй буоллаҕына ордук долгуйуохтаах уонна били бырааска көрдөрүөхтээх. Ити острый симптом диэҥҥэ киирсэрдэ уонна өссө острый симптомҥа Холобур, өссө оҕолорун бу наһаа хотугулуур индияны аҕалыахтарын сөп. Ол гынан баран ол эмиэ араастаах буолар. Холобур, кырдьык ыарыыттан внутричерепной гипертензия им буолан баран хотуулуур буоллаҕына, ол хотуу олох атын буолар маннык фонтанынан диэбит курдук сөп. Уонна холобура көрүөхтээхпит холобура очаговая симптоматика диэн бар. Били оҕобут маннык олох вялай баҕайы курдук буоллаҕына или эбэтэр биир эрэ өттүтүнэн хамсатар, холобура илиитинэн таҕа биир өттүтэ үчүгэй да хамсыыр, онтон биир өттүтэ наар маннык ытаар буоллаҕына дии, ол ити олох острай симптомнар буолаллар, тутатына олох экстреннай балыыһаҕа барыахха наада. Онтон холобура көннөрү сайдыытын ылан көрөр буоллахпытына дии, оҕобут аһыыр, утуйар, кэминэн маннык уһуктаҕас буолар дии. Оччоҕуна биһиги именно хайдах биһиэхэ эппиэттиирин көрүөхтээхпит. Холобура, ийэ маннык эмтэрэ олорон, эбэтэр маннык бутылочкаттан аһата олорон, оҕотун сирэйин өйдөөн көрөр дии. Оччоҕуна буолуна бу харах-харахха сибээс баар дуу, суох дуу, киһи үөрдэҕинэ үөрэн эппиэттиир дуу, холобур маннык кэпсэтээри гыннахха били кыра оҕолор хаҥараллар дии эмиэ агуукайдыыллар, лепиттыыллар. Ити эмиэ маннык предречевое развитиеҕа киирсэр. Киирсэр. Ол иһин буолана ону эмиэ хэпкэ бириэмэтигэр эппиэттэһэр буолла дуу диэн маннык кэтээн көрүөхтээхпит. Уонна холобура били үтүктэр димиити үөрэн үтүктэр эбэтэр маннык ытыстаһынан үтүктэр ити эмиэ оҕо сайдыытыгар улахан оруоллаах тоҕо диэтэххэ бу уже ытыс үтүк маннык таһынан үтүктэр буоллаҕына уже онтон оҕо киһи тылын үтүктэр буолар атын движениялар үтүктэр буолар онно уже биһиги маннык арыы уоскуйуохтаахпыт бу оҕо миигин үтүктэр киһини үтүктэн тэҥҥэ үчүгэйдик сайдан иһиэҕэ диэн холобура итинник симптомнарда онтон уже биирин кэнниттэн оҕону үчүгэй баайдык сайдан иһэн арай сайдыыта тохтоон хаалар дии тохтоон хаалар эбэтэр төттөрүтүн барар хатыыр уже бу мама папа дии сылдьан арай хаҥарбаат буолан хааллын дии аатын истибэт буолан хааллын оччоҕуна ити эмиэ острый симптомнарга сыһыаннаһар биһиги эмиэ тутатына маннык бырааска иччиэхтээхпит оннук ол развитиета откаттыыр буоллаҕына эбэтэр развитиета тохтоон хаалар буоллаҕына Ол аата бу невролог оҕо невролог бырааһа оҕоҕо хас сааһыттан көмөлөһүөн сөбүй? Төрүөҕүттэн буолар буоллаҕа дии, эбэтэр хайдаҕай дуу? Оттон биһиги буоллаҕына били биир Минздрав требованияларынан, стандартарынан үлэлиибит. Ол стандартынан билигин программа здоровья диэн баар. Оҕону невролог поликлиникаҕа хайаан да биир ыйыгар көрүөхтээх уонна биир сааһыгар. Онтон били туох уонча сыллааҕыта биир ыйыгар, үс ыйыгар, алта ыйыгар, тоҕус ыйыгар уонна биир сааһыгар көрөр этэ. Онтон билиҥҥи стандартынан ол биир ыйыгар уонна биир сааһыгар. Онт гынан баран ити саас ыккардытыгар туох эрэ долгуйар буоллаҕына ийэ да эбэтэр педиатр көрөн баран бу оҕону неврологка ыытыахпын наада дии санаатаҕына хаһан баҕарар ыытыан сөп. Эһиги салааҕыт стационарнай буллаҕа дии? Биһиэнэ круглосуточнай. Оҕолор билин кэлэн эмтэнэллэрий, хас саастаах оҕолор баалларый уонна туох ыарыылаахтарый диагнозтара сүрүннээн? Биһи туһунан кэпсиир буоллахха, үс ыйдарыттан 18 саастарыгар дылы оҕолор ылабыт. Неврология толору нарушенияларын эмтиибит диэххэ сөптө. Онтон буолана билигин оҕо хаҥата бытаарыыта наһаа элбэх, наһаа көстөр. Поведениелара хайдах эрэ буолуон сөп, гиперактивный буолуон сөп. Расстройство аутистического спектра да наһаа элбэх буолла. Ити хайысха өттүтүгэр үлэлэһэ сатыыбыт уонна били эрдэ көмөлөһөр кииминэ үлэлэһэ сатыыбыт сөп. Били оҕону үс сааһыгар дылы көрөн көрөн бу оҕо сайдыыта бытаан эбит, бу хайысханнан сайыннарыахха наада, холобур ийэтигэр бу иккирин диэлиһигэр көмөлөспөккө, холобуру биһигиттэн таххан баран ханнык специалистары кытта дьарыктаныахтарын наадатын, ону рекомендациялаан барытын кэпсээн биэрэбит. Ону тэҥэ биһи отделениебытыгар ДЦПлаах оҕолору эмтиибит. Онно ботулинотерапия диэн методика бар. Билиҥҥи клиническая рекомендациянан при маннык спастичности оҕо ДЦПлаах эмиэ араас формалара бааллар. Ол гынан баран аҕыһуон бырыһыана спастичность билин быччыҥнара маннык күүрээн баран сылдьар оҕолорго именно УЗИ аппаратынан быччыҥын көрөн туран определенный быччыҥнарын таламмыт биһиги онно укол турарабыт, оччоҕуна ол быччыҥа сымныыр ол өттүтүгэр үлэлээбит биһи отделениебытыгар. Онно оннук уколлан баран били массажтаналларыгар, лечебный физкультуралалларыгар оҕоҕо ыарыыта да намтыыр уонна хаҥа навыктары ылыналлара эмиэ түргэнник барар. Елизавета Иннокентьевна билигин холобура оҕолор ортолоругар ити хойут саҥарааһын диэн баар һэп з ырыр диэн баалаах дии медицинскай тугунан аны буллаана холобура тарҕаммыт бу маннык санаа бар уол оҕо хойут саҥарар долгуйума саҥарыа диэн үһэ буолла түөрдэ буолла бииһэ буолла холобура эбээлэр оннук этэллэр да холобура төрөппүт хаһан итини таба көрөн өйдөөн бу оҕобор оннук баар быһалаах диэн холоро бырааска барыахтааҕый оннуттан эн бэйэн да холобургунан кэпсиэххин сөп эн бу атын улахан киһи бырааһа буола сылдьаҥҥын бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр итинник кыһалҕаны көссөҥҥүн эн бу оҕо неврологиятыгар көстөҕүн дьэ. Мин кыдьыктыы бу 13 сыл ырбыт баах үлэлээбитим улахан дьоннор отделениеларыгар. Онтон бэйэм күүтүүлээх оҕом холобур бириэмэтигэр хаҥарбатаҕа диэбит курдук сөп. Ону буоллаҕына били быраастарынан сылдьабын. Ону бэйэм улахан киһи бырааһа буолар буоларым быһыытынан билимин реабилитацияларга, поликлиникаҕа бэйэм коллегалар бары дьон көрдөрөбүн. Ону диагнозпыт кыдьыктыы итинник ЗРР там, РОП, ЦНС диэбит курдук сөп. Ону буоллаҕына били олох точный критерий баҕарар буоллаҕым дии мин. Ону бу ханнык критерийынан бу диагноз турда, бу манна диагноз буоллаҕына хайдах эмтиэхтээхпиний, оччоон хайдах результат ылыахтаахпыный диэбит курдук оннук токку бөҕөҕө киирбитим сөп. Аны буоллаҕына көннөрү саҥата эрэ буолбатах буоллаҕа дии диэбит курдук сөп. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына көрдөрө кэлэр. Онно буоллаҕына олох атын эһиргэ киирэн баран били оҕом саһан хаалар иин диэбит курдук сөп. Эбэтэр маннык окулистка көрдөрөөрү гынабыт ону буоллаҕына охсуһар иин диэбит курдук били үчүгэйдик өйдөөбөт буолан ханна кэллим бу миин кытта тулгуналларый диэбит курдук. Ону буоллаҕына били ийэ быһыытынан хайыыгын манна хайда эрэ ой мин оҕом. Тоҕо маннык гынарый, маннык били кыбыстыах да санаа киирэр диэбит курдук сөп. Ол иһин мин олох ийэлэргэ этэбин олох оҕолоргутуттан маннык кыбыстыман диэн курдук сөп. Били көрдөрө кэллэхтэринэ ону маны ыстаҕына, ону маны бырааһы кытта хайдах эрэ маннык сыһыаннастаҕына дии. Оҕо буоллаҕына маннык специально дуу, хайдах дуу гыммат. Ити бэйэтэ сайдыыта оннук буолан гынар диэбит курдук сөп. Аны буоллаҕына четкай эмтээһин эмиэ суох диэбит курдук. Чэ, бу эмтэри иһэҕит, бу эмтэри иһэҕит диэбит курдук. Ону арай оҕобор биэрдим, ону иигэ кып-кыһыл буолла диэбит курдук сөп. Ону буоллаҕына, ону точно бу эм көмөлөһүө дуу, аҕа баҕар таах сибиэ ис органын бортыгын сылдьарым буолуо диэбит курдук вопрос бөҕөтө үөскүүр сөп. Аны маннык толкуйдаан көрөбүн. Бу оҕо аһаҥарарыгар били үтүктүөхтээх, эн тылгын маннык өйдүөхтээх, эн эппиккин толоруохтаах, холобура буоллаҕына там киһи саҥата туох маннык саҥарарга эрэ буолбат дии. Холобур, хаҥа туһуох дьоннор эмиэ бааллар дии, которым жестынан кэпсэтэр да. Письменная речь диэн баар, маннык хуруйан кэпсэтэллэр, внутренняя речь диэн баар. Ону буоллаҕына эти ученыйдар даже этэллэринэн били оҕолор бэйэлэрин хасараһаастарыттан били өйдүүр буолаллар дии. Итинник памятьпыт туох внутренняя речь үөскээтэҕинэ акация биһи бэйэбитин өйдүүр буолар эбиппит сөп. Ол иһин ол оннук ыйытала вопростар турбуттара бу мин оҕобор оннук төһө өйдүүр эбитий, внутренний туга маннык мышлениета, речь төһө баар эбитий диэн токкуйдаан дии, маннык эмоцията, аны киһи эмоциятын ытык өйдүүр, хомойдоххуна кэлэн имэрийэр диэбит курдук сөп үөрдэххинэ үөрсэр. Аны сюжетно-ролевой оонньуу толох толоруу, холобур бу принцессалаах, кэпсээбит остуоруйаҕын барытын маннык толору оҥорор диэбит курдук. Ол иһин арыый хайдах эрэ ийэ быһыытынан уоскуйбутум. Мин оҕом бу барытын өйдүүр, барытын эппиккин толорор. Пассивный словарный запас диэн баар бу оҕо өйдүүрэ. Онтуката барыта баар. Холобура ыйыппыккын барыта маннык тарбаҕынан ыйан көрдөрөр, бэйэтин тылынан биһөйдөөбөппүт гынан баран кини бэйэтин тылынан маннык ынырык эмоционально кэпсиир диир курдук сөп маны кыыһырбыт да буолуон сөп ытаабыт да буолуон сөп үөрбүт да буолуон сөп ол иһин уоскуйан баран буоллаҕына хайаабытым ити өттүтүгэр литература бөҕөтүн үөрэппитим онно ити итини интириэһиргээммин в будущем бу оҕо бырааһыгар көспүтүм. Ол иһин хас биирдии ийэ оҕотун оннук ассыаҥкалыахтаах. Олох бу хаҥарарынан эрэ буолбакка, төһө этии оҥорон кэпсииринэн буолбакка, төһө өйдүүрүнэн, бу ситуацияҕа хайдах реакциялыырынан, бу маҕаһыыҥҥа холобур буоллаҕына, мин хач төлөөн баран биирдэ атыылаһыахтаахпын диэн өйдүүр дуу, суох дуу, холобур буоллаҕына били чувство страха диэн баар дии бу светофор светофорга маннык туруохтаахпыт иһин диэбит курдук итини барытын оҕо өйдүүр дуу суох дуу диэн вообще киһи хаҥата уже маннык кэпсэтэн диалог оҥорон кэпсэтэрэ это верхушка айсберга ол аннытыгар ынырык улахан пласт баар барыта ступенька курдук маннык хайдан иһэр диэбит курдук сөп ол иһин онтуката барыта баар дуу суох дуу диэн ол иһин бырааска көрдөрүөхтээхпит биһиги бу мышлениета хайдах эбитий, памята хайдах эбитий, поведениета, вниманиета оччоҕуна ол өттүтэ барыта үчүгэй буоллаҕына биһиги дьэ куттанымаан чэ үһүгэр хаҥарыаҕа түөртүгэр хаҥарыаҕа диэбит курдук уоскутуохпутун сөп онтон буоллаҕына олох оҕобут маннык зрительный контага суох да холобур буоллаҕына өйдөөн истибэт аатыгар аатынан ыҥырдаххына маннык эргийэн да көрбөт Оччоҕуна уже олох атын хайысханна барыахтаахпыт, атын туох обследование барыахтаах оҕо диэбит курдук. Ити сааһыгар олох привязкаламмакка дьэ уол хойут хаҥарар, кыыс эрдэ хаҥарар иһин буолбакка именно биһиги атын тугун сыаналыахтаахпыт сайдыытын. Очоҕуна ити кыыс эрдэ сайдар уол хойутуон сөп, хойут саҥарыан саҥаланыан сөп иһин диэн ити очоҕуна туох булаа дии. Олохтонон хаалбыт санаа эрэ буллаҕа дии. Ото ол курдук санаа, аһаа. Ото кыратык хойутуон хэп уолаттар сеп, но биир икки ыйынан. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына били иһин биир правила развития нервной системы баар сөп. Биһи нервная системабыт бу от затылка к лобным долям сайдар, от левого полушария к правому полушарию. Ону буоллаҕына эр дьоннор более маннык правополушарный диэбит курдук сөп. Онтон буолана кыргыттар левой полушария арыы түргэнник хайдар. Улэһин буоллаҕына хаҥаралара арыы түргэн буолуон сөп. Но улахан олох биирдии сылынан буолбакка там биир иккиинэн эрэ разница буолуон сөп. Онтон бу аныгы сайдыылаах технология балысханнык киирэн, сорох оҕолор олох эрдэ тылланаллар. Биир саастарыгар диэри холор ийэ, аҕа, эбээ, эһээ диэн да, аҕал, мэ, каака, үчүгэй диэн. Ити сөп то билиҥҥи кэм ирдэбилинэн оннук булуохтаах ту, эбэтэр олох ураты сайдыылаах оҕо эрэ оннук гынар дуу? Туох нормы развития диэннэр бааллар дии. Ону буолана Всемирная организация здравоохранения диэн баар. Холобур, ол нормалары бу быраастарга биэрэр диэбит курдук сөп. Ону буоллаҕына туох сорох оҕолордар алта иһиттийдэр ыармаама диэхтэрин сөп. Онон оннук буолана бу биир холобур определенного возраста оҕолор ылаллар диэбит курдук сөп. Олох 5000 оҕолор ылаллар. Онно буоллаҕына көрөллөр буҕу хаһыгар хаҥарда, буҕу хаһыгар хаҥарда диэн. Уонна маннык кривая госса диэн баар сөп. Бу олох эрдэ хаҥарбыт оҕо уонна олох хойут хаҥарбыт оҕо диэн сөп. Ону буолана олох хойут хаҥарбыт оҕо эмиэ аҕыйах, олох эрдэ хаҥарбыт оҕо эмиэ аҕыйах диэбит курдук. Онтон дьэ ол ортотугар били туох большинство детей холобур быһаастарыгар хаҥараллар диэбит курдук. Ол иһин буолана норма ынырык улахан, ынырык киэҥ. Холобур буолана биһи санаабытыгар били оҕобут биир сааһын туолла да турда да баран хаалыахтаах диэбит курдук дии биир сааһын туолла хаампата ой уже баттахпыт турар оҕом тоҕо хаампата диэбит курдук сөп. Но ол нормабыт эмиэ ынырык улахан. Холобур буолана оҕо 10 ыйыттан балтараа сааһыгар дылы хаамыан сөп. Ол барыта маннык нуормаҕа киирсэр диэбит курдук. Оҕобут холобур ол 6 ыйыттан мама папа диэн хаҥарыан сөп, но балтараа сааһыгар эмиэ хаҥарыан сөп диэбит курдук. Эмиэ туохка нуормаҕа киирсэр диэбит курдук. Аны бу эмиэ сайдыылаах технологияттан ити эпиппит курдук кэмэ олох хас да хайысханан оҕо сайдыытыгар дьайар быһылаах диэн то мин бэйэм оннук санаалаахпын да холобура экология өттүнэн тоҕо эрэ билигин аутистическай спектрдаах оҕо наһаа элбээтэ ити чахчы экологияттан эрэ дуу эбэтэр доруобуйа туруга мөлтөөһүнүттэн дуу эбэтэр була өссө биир сайдыы көрүҥүттэн тугулан көрүөххэ холобура гаджеты туттуу эрдэ Холобура, ити эмиэ хайдах оҕо өйүгэр-санаатыгар дьайарый? Уонна бу тон хайысхаларга бу эһиги бэйэҕит доруобуйа харыстабылын өттүттэн идэлээх дьон быһыытынан хайдах итинник көрөҕүтүй? Ити чахчы итинник дуо? Тоҕо холобура ити аутизм элбээтэй? Тоҕо диэн боппуруоска аан дойду учуонайдар бары эппиэттии сатыыллар диэбит курдук сөп. Аны олох конкретно бу экология эбэтэр ас диэн этэр кыахпыт суох. Билиҥҥи олох кырдьыктыы маннык наука этэринэн. Ынырык элбэх үлэ барар Кытайга буоллун, Америкаҕа буоллун, бу биһиэхэ хаһыр битигэр эрэ буолбакка, Россияҕа эрэ буолбакка элбээтэ диэн буолбатах бу сир шаар үрдүтүнэн кыдьыктыы элбээтэ һэп ону буоллаҕына иһин биир ити статистика баар дии статистика буоллаҕына көрдөрөрүнэн бу уонча сыл ыннараа өттүтүгэр 100 оҕоттон биир оҕоҕо аутизм баар диэн көрдөрөр сөп онтон буоллаҕына бу Америкалар олох үчүгэйдик ыыталлар ити статистиканы тоҕо диэтэххэ буоллаҕына кинилэргэ контроль заболеваемости диэн үчүгэйдик күүскэ үлэлиир сөп ону бу 2025 сыл түмүгүнэн кинилэр көрдөрөллөрүнэн 31 оҕоттон биир оҕоҕо аутизм баар диэн статистика көрдөрөр. Ол аата ылан көрдөхпүтүнэ кыдьыктыы элбээбит. Сорохтор этэллэринэн мы просто научились ставить диагноз дииллэр сөп. Оннук оҕолор баар этилэр, только билигин хайдах ааттыырбытын билэбит дииллэр. Гынан баран кыдьыктыы ити статистика да этэринэн элбээтэ итинник оҕо. Уонна буоллаҕына генетика итиннэ күүскэ үлэлэһэр. Онно буоллаҕына били хайдыылаах дойдуларга. Гены күүскэ үөрэтэннэр, анализтааннар 700 ген булбуттар аутизм ыҥырыаҕын сөп. Ону биһиги хаһырыгар биһиги генетическая службабыт олох үчүгэйдик үлэлиир. Холобура буоллаҕына, бу республика иһигэр хромосомный анализтары бэйэбит оҥоробут сөп. Онтон более күүстээх эти геномное секвенирование эгин диэн анализтары уже маннык эти фондалары кытта үлэлэһэннэр оҕолору ыыталлар. Вообще туох кыдьыктыы генетическая служба олох Россия үрдүнэн аһаамай бастыҥнар истэригэр киирсэллэр. Онно буоллаҕына, холобур, ол ген мутацията диэн буолар сөп. Ону холобур маамата, паапата доруобай, ол гынан баран оннук буоллаҕына, ол оҕо ДНК-та үөскүүрүгэр мутация буолан хаалар. Ону ол причината эмиэ маннык биллибэт диэбит курдук сөп. Уонна туох эрдэттэн биллэхпитинэ, биһиги буоллаҕына төрөппүттэри һэпкэ суолунан ыытан, хайдах реабилитацияланыахтарын һэбиин, ханнык специалистары кытта үлэлиэхтээхтэрин кэпсээтэхпитинэ олох үчүгэй результат ылаллар. Аны ити ыарыы диэххэ, аутизм холобура элбэх спектрдаах дии. Мин билэрбинэн биэс быһалаах оннук сөп сыыһабын да сөпкө этэбин дуу. Холобур, буолан аутизм ити буоллаҕына психиатрическай ыарыы диэн буолар сөп. Ол гынан баран буоллаҕына билиҥҥи сайдыы кэмигэр туох дииллэр ыарыы диэн ааттаатаххына буоллаҕына хайыылар эбит хөпсөспөттөр учуонайдар хэп нарушение нейроразвития диэхтээхпит үһү тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ити спектр олох бүтэн хаалбат иһин биир киһи улааттаҕына даҕаны кыччыыр гынан баран туох эрэ маннык особенность курдук иһин биир хаалар хэп ону буоллаҕына история диэкки көрдөхпүтүнэ холобура психиатр учуонайдар дии 1930 Йордуону сыллартан эти аутизмы үөрэтэн хаҕалаабыттар хэп уже маннык өйдөөн көрбүттэр ой маннык оҕолор бааллара эбит бу оҕолор хайдыыларын туох үөрэтиэххэ хоруйуохха наада диэн ону буоллаҕына холобура Ганс Аспергер диэн психиатр баар эбит хэп Венаҕа олорор кини оннук оҕолору изучайдаан көрбүт онно чуолаан биир уолу олох кыратыттан олох улаатан хайдах киһи буолбутун барытын үчүгэйдик сиһилии хоруйбут сөп. Ол кини хайыырынан кыраһыт дьон 5 сааһыгар дылы оҕо олох киһини маннык өйдөөн көрбөт, киһини интириэһиргээбэт, туох маннык предметтери интириэһиргиир, хатаан сюжет оҥорон оонньообот эбит сөп. Ол гынан баран буоллаҕына букваҕа уонна сыппыраҕа ынырык интириэстээх. Холобура, ким да үөрэппэтэҕин кини бэйэтэ ааҕа үөрэнэр, кини бэйэтэ көннөрү ыһыыппаралары көрөн хуоттуу үөрэнэр. Ону буоллаҕына ол оҕо историятын барытын хоруйбут сөп. Ону ол оҕобут холобура билигин дьэ туох дии маннык эмтэр бааллар, оннук эмтэр бааллар, маннык специалистар бааллар. Онтон отуту сылларга оннук специалистар суох буоллахтара дии. Ону даже оннук дьарыктаммакка, эмтэммэккэ ол киһибит социализация барбыт сөп булгаах төрүөрэҕин ылбыт диэн хоруйбут сөп наһаа атын дойдуларга муну путешествуйдуурун сөбүлүүр эбит диэбит курдук сөп ол гынан баран били ыал буолбатах табаарыстара суох үһү диэбит курдук ол гынан баран туох үлэтин олох үчүгэйдик оҥорор хаамай убаастанар маннык специалист буолбут индиэн наһаа үчүгэйдик суруйбут ол психиатр Ганс Аспергер. Ол иһин бу нейропластичность диэн бар. Холобура хаҥа төрөөбүт оҕобут били хаампат даҕаны дии. Хатаан маннык погремушкада көрдөрдөххүнэ сразу маннык ылбат. Тоҕо диэтэххинэ произвольных движений нету. Ону буоллаҕына бу мэйии постепенно били сайда, ыныр элбэх нервнай клетка баар мэйии иһигэр, только ол клеткаларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта мындык сибээстэһиэхтэрин наада, синапс үөскүөн наада, били аһаҥа навык үөскүүрүн гына. Ону туох холобур киһи мэйиитэ хүрбэ биир сааһыгар дылы хайдар. Ол иһин хайдах даҕаны даже олох эмтээбэтэхпитинэ, олох кыттыспатахпытына нарушениелаах олобут иһин биир, в любом случае олох биир кэм хаалан хаалбат, син биир сайдар. Холобур буолуна мин ол өр баҕайы улахан киһи бырааһын үлэлээбитим уонна биир даҕаны хаҥарбат киһини көстүбэтэҕим диэбит курдук. Холобур, хатаан истэр уонна бу артикуляционный аппарата барыта үлэлиир. Иһин биир в любом случае вот с возрастом хаҥар үөрэнэр диэбит курдук. Ити барыта природанан мэйиибитигэр вообще заложено. Нейропластичность мэйии бэйэтэ маннык хайдар. Холобур, били сосудистай катастрофа им болар, дьоннор инсульт им болалар дии. Ону сразу ол кэнтэн хаҥалар өтөн хаалар холобур буоллаҕына бу аҥар өттүлэрэ хамсаабат буолан хаалар дии. Ону эмиэ ити нейропластичность үлэлиир сеп. Холобур буоллаҕына бу определенная зона мозга өллө, ол гынан баран кини функцияларын атын доруобай клеткалар бэйэлэригэр ылыныахтарын наада. Ону ол клеткалар ол функцияны бэйэлэригэр ылыналларын туһугар биһиги бу тас эйгэттэн мэйиигэ сигнал ыытыахпытын наада диэбит курдук сөп. Холобур, логопед бу хаҥаны дьарыктаан, онтон буоллаҕына ити ЛФК там инструктор движениялары вот дьарыктаан, хаттаан үөрэттэн киһини буоллаҕына хаамар гынабыт диэбит курдук. Ол аата кини доруобай клеткалара бэйэлэригэр ол үлэлээбэт клеткалар функцияларын бэйэлэригэр ыллылар диэбит курдук.